Ayop. Pro gaming. O gaming. Pro gaming pa nga. Kailan yun? City na, city na, city na. Yung item. Tamasin na yun. Wait lang ha, wala pa tumatapa. Ready pa lang, ready pa lang. Huwag nyo akong BA. 5, 4, 3, 2, 1, tara pa left. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na dyan. 1, up, Ikaw 2, sa nabi. up, 3, up, 4, up, 5, up, up, 7, up, 8, up, Wawi. Huwag ang preso, revive na revive. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Pasok pa yun eh. Ubus pa, 8, 7, 6, 5, MS doy. 4, 3, Emet? 1. Pwede na doon. 1, up, 2, Kala up, ko gago. 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 8, up. Wait lang ha, wait lang ha, wait lang ha. Dito lang, dito. Hinira na naman ako. Okay, diretso Ano, na ha. hinira Ready, ako? compress, ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Parita. Go, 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 go. Wala ko MS doy. Right, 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 right. 50, 55 yan, 55. Right, push na right ha, push na right. 6, 7, 6, 5, 4, 3, Ano, R2? 2, Ba yan? 1. Pwede na, Doy. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Ubus pa, ubus pa, ubus pa. 1, up, 2, up, 3, up. Right lang, pasok lang right, pasok lang right. Magkano ka na lang ng bago. Pasok lang right, pasok Sali lang po, right. Pasok lang. bulik. Pasali nga muna ng bulik, oh. Nagkanan di ako. Right. Lahat kasi Pasok lang right, pasok lang right, pasok lang right. Pasok lang right po, pasok lang right. Panata tayo, ready. 5, 4, 3, 2, 1, palag. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Pwede ka mag-revive, pre. Ano, wala. Sinakop. Tapak, Sali tapak, ako. mid. Doon yung may slot. Pasok dito ako sa Tayo, sa pasok sa mid. nurse. Sige ako doy. MH. Sige ako doy, sige ako. Sa bulik ko nasa bandang right. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. Sige, Joy. Wala, wala CD. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, 6, up, 7, up. Laban pa, laban pa, laban pa, laban pa. Compress May ka PD agad pa. gitna. Yan pa yun, may PD. 1, up, 2, Press gitna. up, Parte namin. 3, up, 4, up, 5, up. Wawi, pwede. Revive ka, sorry. 8, 7, 6, 5, 4, NS pa, galing mo ba? 2, 1. Pwede na yan lahat. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, Kasing laser. 5, up, 6, up. Laban lang, laban lang, laban lang, laban lang, laban lang. 1, up, 2, up, 3, up. Palag lang ha, mid pa, may portal pa, so may portal pa. 1, up, Try ko dun. 2, up, 3, up. Laban lang, laban lang, laban lang, laban lang dito ha, laban lang dito. Sige. Compress tayo gitna. Ito, lumaban pa. Compress pa, dali. Compress pa. 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, Doy. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Compress gitna, compress gitna, compress gitna, compress gitna, compress gitna. 3, 2, 1. MH tayo. 3, 2, 1. Tara pa right na. Right, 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 right. Right, part 2. Pwede na gitna yung numero. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Angat, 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 angat. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, Para up. revive bro. Ay gago. Red arrow. Pwede na red arrow. Patay ako. Namatay ka, bro. Laban pa, defiance pa, defiance pa. 1, up, 2, up,
Pasok lang right, pasok lang right, pasok lang right. May tsaka daya. Sige, Dre. Pagparda natin gago. Wala na sila. Laban lang ha, laban lang dito, laban lang. Putang ina, patay na naman. So, may ko. Kaya pa right, kaya pa right. Mas Mike, nasa nurse ako D++. Right, pasok pa right, pasok pa, pasok pa. Meron. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, wala ko rin, MH2, 1, pwede na, 1, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Ang sakit nila gago. Dami ko ng dates game. Pasok lang right, tara, laban lang. Ano, tayo na dito. Wait lang ha, wait lang ha, wait lang, right muna, right muna. MH tayo, ayun o, talaga nyo, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, atras na. Back muna konti, 3, 2, 1, tara, ayun na, 1, up, 2, up, atras ulit. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na ata to. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Ang cool kasi ni Luga. Parang Diablo. Tayo pa yung binabaran. Mga bata ka ng baba niyan. Baba na lahat. Baba na. Ibaba nyo na yan. Ibaba nyo na. Tara, push tayo. Mid. Left. Mid. Angat. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Nasa na kayo nung? Wala, di ko makita eh. Dati na makapasok. Hindi. Pasok lang dito. Pasok lang. Ito kayo may dala ng air. Ito, nakita ko na. Ito, re-revive. Ay, cancel. Okay, pasok ka lang. 1. Up. 2. Up. Compress tayo mid. Compress. MH tayo. 3, 2, 1. Tara, baba na. Palip. Hala ka diha. Angat na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Layo mo naman. Putang ina mo Tapos, Angat. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Pasok lang dito. Left. Pasok lang. Sinong kayo nakawala? Lasing yun. Laban ha. Palag na, pwede na yan. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Yun na naman yung sakit ng karakter ko. Laban lang dito. Saan sino ba nagka-cancel sa akin? Uwi. Galing L2. 1, up, 2, up. Remix na, dikit ah. Compress na, ready. MH tayo. 3, 2, 1, tara baba. Mid. Marami ata. Wala. Left na. Right. Kakapasok lang. 1, up, 2, up, 3, up. Angat na. 4, up, 5, up, 6, up. Diablo. Gate pa. Babay nyo na nga. Punta tayo mid. Pasok mid naman tayo. Dali. Punta tayo mid. Punta lahat ng mid. Pasok mid naman tayo. Pasok mid. Nasa left and S.
May siya doon. Meron. 3, 2, 1, tara left na. Left. Go! 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Laban lang. Ito din, may PD ah. Aray ko, putang ina mo. Pasok lang left. Numero, papasok ha. Ready? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Laban na, gang. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 8, 7, 6, 5, 4, 3, nasa ka? 2, Ako na. 1, pwede na. Laban na. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Nice one, no? Tumisigaw pala yun. 1, up, 2, Siyempre. up, Matik yan. Ito pa, L2. up. NIPD Laban pa. Sige pa, NIPD pa daw. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, Ito pa, double pa, numero. up. Isigaw mo lang nung. 1, up, 8, 7, di pa yan sa 6, 5, 4, 3, 2, 1, pwede na. Di pa yan. Nagamit ako, Beng. Ay, go ko. Puta. Wait kasi talaga, gago. Skip dun. Pasok lang. Nakikipagbabaran sa akin. Okay, yan naman. Pagod. Pagod ka. Numero. Laban. Ang dami pa dito, mga sordi. Wala si shoutout. Andyan. Ayan na, ready, defiance. Op, wala. Compress muna, MH muna tayo. 3, 2, Wala ka, 1, Beng, pa na-shoutout yan. Baba. Laser. Likod Beng ha. Ayan o, 1, up. Sige lang, diretso mo. 2, up. 3, up. 4, up. Damin yung kalaban. Wala akong patay. Di pa kayo nag-laser. Left. Pasok left namatay. May siya ka, Beng. Idoy. Di ko na bilangan yan ha, pero pwede na ata yan, yung mga iba dyan. Tangay na namatay pa ako dun. Wala ko rin sa tanga. Kumompress kayo gitna, kumompress. Ready. Kung may MH na kayo, punta na kayo mid. Angat mid. Angat. Numero. 1, up, 2, up, 3, up. Sabi ko kasi, jabdo rin kayo eh, no? Right na. Babalik pa eh, no? Matwari kayo lang narinig eh. Sorry na, Beng. Go. Angat. Ang ina mo ko, ang sino ko gabi. Ayan pa, NIPD pa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, Doy. 1, up. Supremacy. Arto ah. Up. Think natin ah. 3, Gwela lang up. 4, up. 5, up. 6, up. Tinamaan. Laban pa, numero pa. Laban lang. 1, up. 2, up. 3, up. Laban lang. Ang ina mo. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Laban lang dito. BL. Mahawi pa BL, bro. MH tayo, ready. 3, 2, 1, tara baba na. Go. Asar Beng. Supre, sa kainis. R, Alin, nasa mid din, bro. left yun eh. Left, mid. Wala. Left. Go. Angatin nyo ha.
at nasa may mid. Kitang-kita nyo naman yung mid. May mimit. Ano ba, may 5 sa Elto ah. Ito na! Oh, yagdan! 1, up, 2, up. Tangin na. Tangay na kasi ni-shoot pa yung sink eh. 7, 6. Oh, compress tayo. Left. Compress. Dali. Ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba na. Go. Mid. Ayun o, mid o. Angatin nyo na mid. Super, tsaka ano yan o. Makapal o. Parang makapal. Angat. 1, up. Numero pa. Pwede na numero. 1, up. 2, up. Wala na sinong Ethereum. Wala, nasa SG. Campus. Natatrash talk. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na doy. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Laban. Pasok mid, doy. Makausad ah. Finish mo si bro, doy. Sige. Sakit. Uy, meron sage sa gitna, oh. Mid lang muna. 5, 4, 3, 2, 1, MH. Tara, palip tayo. Ang bilis kumabig yung nagmamaneho, ah. L2. 1, up, 2, up, 3, up. Push. L2 pa. Marami pa. Sobrang dami. Meron pa. L1 na. Defiance 2 up. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1, up, 2, up, 3, up. Tuwis data tayo. 1, up. Ay, di. 2, up, 3, up. Pasok L lang. L. 1, up, 2, up, 3, up. Nakopreso si Wem. Swerte. Ready. Pasok left. Ano ba si bro? MH tayo. 3, 2, 1, tara. All eyes on me. Wala, right na. Dominate, gago. 1, up, 2, up, 3, up, 4, Shit, up, talaga. 5, up, Ako. 6, Ikot pa, NYPD ah. NYPD daw, likod. Talaga nun ah. Umangat na. Fade low. Laban lang right. Oh, ginangin na mo. Napatay pa ako. Right lang to. Papasok pa ata. Ano, supre ah. Ready lang. Judge, sa kabina yung judge na yan. Ready lang. Dito lang muna. Ready. 3, 2, 1. Tara, baba na. Go. Ayan, mid ah. Ready mid. Angat na mid. Angat na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Swerte si Clark pa na biig. O, lahat ng may MH. Sarap. Palip na. Ayan na. 1. Up. Ayan na pala. Bugin ang ina mo. Hindi sinabi ni Aaron. Oo, di ako nakatingin. Mid lang. Pasok mid. Ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Left na. Go. Left.
Angat, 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 angat. Layo ng city mo, boss. Supremacy pa, supremacy. Laban. 1, up, Ang gago pa ng serpent. Ang ina mo. 3, up, 4, Gago kang up, kulit. 5, up, 6, 5, 4, 3, 2, 1. NS pa. Pwede pa NS. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Laban lang, laban lang, laban lang, laban lang. Ang dami pa, ang dami pa, ang dami pa. Umangat po. Wala na? Swerte. MH mo ron. May MH ka? Meron. MH mo. 3, 2, 1. Tara, baba. Baba na. Wayan nyo na yan. Nabugaw nyo na eh. Right, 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 right. Ayan na, nakita nyo NYPD ha. Nasa likod natin ha. Angat nyo na right. Umangat na kayo. Umangat na kayo mga jablong. Mga jablong. 1, up, Tayo naman tayo ng 2, lab. up. 3, up, 4, up. Dami pwedeng i-reso. Laban lang dito. Laban lang, laban pa right. Laban pa right. Sobrang dami right, oh. Sobrang dami pa. Right. Ayan pa, defiance. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Patay na naman yung dalawa. Laban. MH siya, Day. Wait lang. Gago ka. Pinayimage ako no. Hoy, wala kang sinabi. Nagtatanong ako. Pinayimage. Aram talaga. Narinig mo naman. Oh, wait lang. Ito no. Halika na dito. 3, 2, 1. Tara, baba. Gago, pumasok pa din pa yun sa right. Sige, dire-diretso lang. Left. Go. 1, up, 2, up, 3, up. Laban, ha. Ready tayo, gate. Gate. 1, up, 2, akin na. 2, up, 3, up, 4, up. Saan tayo pupunta? Ina. Ito, clashing sa baba. O sige, crashing daw. Sige, diretso nyo. Wala sila na ipag-clash. Diretso na. Pamid. Angat tayo mid. Wala tayong image. Dali, angat tayo mid. Mid. Nasaan na? Kinangin na. Pinatay na kayo lahat. Sakit-lap na ano. Hindi ka pa umangat ko, nagaya. Ayaw. Pasok mid ako. Angat kayo doy. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na lahat yan. 1, up, 2, up, 3, up. Pwede na naman yun. Play talaga kapag pumitik ko. Dali, compress kita. Dali, gagalaw na tayo. Taka na, wala akong ma-BA. 3, 2, 1, tara, palep. Paano? Angat, left, angat. M69, no? Numero, pocket na likod. 2, up, Numero likod. 3, up, buhawi. Nice one. Pasok lang dito. Pasok pa guys, ang daming sa gitna. Ayaw nyo patayin. Ang ganda ng laban ng dalawa. MH siya, Day. Yan pa, NS pa. O, MS ako. Ayan. Image. MH siya, Day. Sorry na. Defiance pa, gitna. Nagdan. Hindi naman, sinamahan ka pa. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Nakaliban ka lang.
patay rin to. Nakaliban ka rin, Nong. Oo. Oo. MH tayo. MH mo ron. Tara, baba na, baba na. Tangina, nakikipag... Umakas na pa. Ang klaseng mid. Mid daw, mid daw, mid daw. Tangat. 1 up, 2 up, 3 up. Laban, laban, laban. Oh, compress kita, dali. MH na, right na, right na, right na. Flashing right, Doy. Flashing daw right, oh. Tara, angat. 1 up, 2 up. Tangin na to. Nangunguna na naman, oh. Ina-cancel ko na yun ah. Putang ina mo, namatay tuloy ako. Aray ko, tangina, pati ako namatay. O di. Pasok ka doon sa gitna. Para pa rin bro. Right pa rin, right pa rin. Right. Tara, David, dito ka. Dabi boy, ayaw mo dito, Dabi boy. Pero lang party. Wala sila dito. Laban. 1 up, 2 up. Ready, MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Mid. Angat. Nasaan yun? Laban pa. Dami pa, oh. Oh, compress kita ulit. Dali. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na numero 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay, table na lahat yan. Pwede na lahat yan. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Uy, Louie. Job. Gina-revive na, oh. Laban lang. Pumasok pa ata. Wala na. 8, Tigat, bro. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Laban lang. Meron pa? Wala na. Compress, ready. Dali. Compress kita. MH mo ron. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, palip. Uy, anong ginawa mo? 1, up, 2, up. Baba na agad kung walang kalaban. Tara. Right. Angat. 1. Wala gusto mo mga... Wala gusto mo mga taputa. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Numero, pwede na. 1, up. Aray Sabi ko, sa'yo, okay. Ina, patay ako. Iting ako, Doy. Ano? Papasok pa supremacy, ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, Doy. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Laban. Show ko.
O, compress tayo kita, dali. Compress. Compress po. Tara. Ito, Sabi na tayo. Tara, baba tayo. Baba, laser. Lower L. Lower left, dali. Oh, ganang patay ka na. Wala ko res. Hindi rin ako din. Angat tayo mid. Ito ba oh, NYPD. 1, up. Angat tayo mid. Angat mid. Oh, namatay pa. Ate. Kaya ito, nag-MH na kami. Oh. Low res. Pasok mid. Wait lang. Ayun na defiance ha. Sa baba nyo ha. 3, 2, 1. Tara, lower R muna. Banat lower R. Banat lahat. 3, 2, 1. R2. Epo. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Nung. F12 ka nung. Okay. Para ito po. R2 pa. Ba, sumisigaw rin pala yun. Hindi ko iyakin ah. Joke lang. Iyakin na. Sila low. Dikit, may saya kayo na. Tigit. Gago, may Miri. Okay lang yun ako. Sinado ng Diablo. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, push. Baba na. Ito mamala sa likod, gago. Angat kitna to eh. Hangin. Angat. Tingnan mo na. Pasok lang mid ha. May defiance pa. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na yan. Defiance. Dami kong gets. Marami pa mid. Hindi ka agit na akin. Compress. Build. MH, rapa left na. Clashing left. Ang dami. Five, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Saan ka namatay? Laban pa, yan po. Ang dami pa sa ano. L2 pa. Ang ina mo. Ay! Pasok lang left. Ayaw mo dito, Dabi Boy. Dikit ah. Tama ano lang ako. Ayun na, 5. Baka. May Israel yan yung mag-clashing yung dalawang yan. Tara, baba to. Mid. Angat. 1, up, 2, up. Sabi ng angat tayo pa pumakan. Mga Diablo. Mga blowjob.
NYPD pa, NYPD pa. Ako na rin. Compress ka. Sige, Doy. Yan. Baba. Left. Maangat sila bro. Gagawin nila sa angat. NSA L1 ha, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Nasa ito kami bro. 1. Sagarin nyo na. Likod natin na NS to, yan dami. Likod gago, may zombie. Sabi sa inyo, NS eh, likod eh. Bumo kayo, Kaya nyo pang ubusin. Pasok left. Taligad. Saan tayo bro? Left, bro. Balag na. 3, 2, 1, NS, ano? Baba na agad ha, baba na agad. Tanga. Puchang ina mo ka? Ang Swerte ina mo. ka. Huwag na, Doy. Ano, may sink. Marami pa, numero pa, ang dami pa dito. Putang, napatay na naman ako. Ano ka na, Doy? Wah bro. Parang ako na. Pangat ang account mo eh. Bakit? At least may account. Sorry. Yung gitna. Sige, tayo, MH ya. In-image nung wala ka. Hindi ako nag-MH, gago. Tara na, baba na. Mid boy, marami. Ito, mid. Pinangina mo, nasagip pa ako dun. Wait mo, putang ina mo, Buda. 7, 6, 5, 4. Pa, NS oh. 2, 1. Dali ko naman patayin. Parang nanlambot na. Parang kailangan ng RB ah. Right. Pakapasok lang nito. 5, 4, 3, 2, 1. Supremacy, pwede na yan. 1, up, 2, up, 3, up. Laban lang. 1, up, 2, up, 3, up. Sa may gate pa nga, ang dami pa sa gate oh. Putang ina mo. So, compress tayo right. Compress lang. Ready. MH, 3, 2, 1, baba. Okay lang yun na mo. Ready pa lang. Bumaba na agad. Mid. Angat. Ano, NB oh. 3, 2, 1, tara. May right ulit ha. Ano, 1, up, 2, up. 3, up. Kaatrasan kayo mga Diablo. Laban. Lagi akong may BA. Tangan mo siya, okay ka. Ayun, wala.
Aray! Ayan pa, numero pa! Mid. Pasok kayo mid. Pasok kayo mga namatay ng mid. Pasok mid. Angat mid. Yung mga nabuhay Aray ko. dyan, oh. Doy, MMR ako doy. Resa mo. Diyan ako. Yun lang, cancel. Sinalubong gang. Galing ibigaon, bro. Siyempre, bigaon yan eh. Di goldfish yan eh. Naiupa. Ano naman. Miss mo doy. Ano, gamish na. 3, 2, 1, tara. Left. Meron? Left, ano? 8, 7, 6, 5. Si Lactosa, nakabihin na si Lactosa. Pwede na, numero 1, up, 2, up, 3, up, likod pa, di pa yan. Di pa yan. 1, Ang ino mo. up, 2, up, 3, Para sinagasahan to. Ano to? Oy, Grabe, bro. ang ina mo bro. Huwag nyo akong dikitan. Gago. Look orchestra. Laban pa. Ready? 5, 4, 3, 2, 1, tara, baba. Angat right, angat. Kakasar, oh. 1, up. Kakasar tulog. Kita mo. Kaya nga eh. Bangon ka ulit, ano mo, masyado ka eh. Compress, MS, 3, 2, 1, tara, push. Miss mo bro. Doy, naibili mo. Utang na, cancel, dado. Wala mid, left. Oh, huwag nyo ko iwan. Angat. 6, 5, 4, 3, 2, 1, pwede na, doy, 1, up, 2, up, patay. Doy, sa box doy, dulo. Resa mo kabili. Ang taka mo, alam mo may mga kalaban dyan. Pinakancel na naman ako. Ay, bobo talaga! Sabi mo na cancel ka, ang bobo mo. Ang taka. Ang ganda yun ni Aaron. Papare. Emish mo! Pasiti naman ah. Bala. Gago nakatayo. Boom. Oh, namatay sila ako hindi. Pero. Angat. May nag-auto ba? Wala pa tayo tayo sa ito. MH, ready? 3, 2, 1, tara, baba! Bukol mo sa party. Mapapa. To left. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na yan, doy. 1, up, 2, up. Bawi. Ano pa ako? Ano pala yun? Baba na, wala nang kalaban. Tara, ito. 1, up. Hanggang. Ito pa. Defiance, pamid. Namatay na naman ang ninong ko. Angat mid lahat. Angat. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na lahat yan. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up,
Laban, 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 laban. Wala tayong image roll. Nag-image ako sa kanal. Pasok lang mid, pasok lang mid. Tangina, umuulan ng city sa party ah. Kada may papasok, may sino eh. Baba nyo na, baba nyo na, baba nyo na, baba nyo na. Ayan o, 1, up, NS, 2, up, 3, up, 4, up, Ardaw, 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 Ardaw. Tarakol. Gaganchoy. 1, up, 2, up, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alam ko, hindi ka nakapreso. Okay na ka nakapreso. Puro tangin na nyo, wala kayong damage. 1, up, 2, up, 3, up. Gagawa siya. Ayun. Naman. Okay. Pasok lang dito guys. Yan po, yan po. Yan, tsaka bihin na. Baba na, baba na, baba na, baba na, baba na. Pamid, pamid. 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. Enes. Baba na, baba na NPD, ulit. NPD. Ayan na, NPD. 1, up, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. O, compress mid lang muna, mid lang muna, mid lang muna. Marami namatay sa atin. Mid lang muna guys, mid lang muna, mid lang muna. Gaganchoy. Gaganchoy. MH tayo, 5, 4, 3, 2, 1, tara baba. Image pa lang yan. NPD, likod ulit ah. Yeah, baba, takat. NPD, Ito na, NPD. NPD. Yan, tsaka BA. Nasaan na yung mga kape natin? BA, tsaka BA. Nasa right na sila. Right, ang dami right. Sobrang dami sa right. Papunta na right, punta na right, punta na right. Uy, kung mo doon. Angat. Ayan na, NY, nasa likod nyo. Dami pa dito ah. Nice nga din. Sige ta. Tara, baba! One up! Image pa ba? Wala ka image. Saan na kayo? Left? Tingko. Wala ko, cancel pa gago. Meron ko. One up. Two up. Three up. Push nyo nga, push nyo nga. Emission nyo, tapos push nyo. Wala na, ito na lang dito. L1 na lang.
5, 4, 3, 2, 1, NS, pwede na. 1 up, ay, tulog na. 2 up, 3 up, 4 up. Laban lang dito, laban lang. Laban lang. Alam mo na bababa. Lahat naka-BA. MH pala. Bro, baba ka ng babay. Sabi ko wala mo nang bababay. Tunong na tuloy. Ako magalit bro. Swerte. Napatay na yung laptop natin. Patay na mo. Right. Angat tayo, right. Salita, hello? Lahat ng ano Nakakagit to. labi ah. Agit labi to eh. Laban lang. 7, 6, 5, 4, Ticket, bro. 3, 2, 1. Palag! Go, di mo pigilan. Ay, first time yan. Bakit bibili ka na? Sayang yan. Sayang ang costume. First time yan. Sayang ang costume. Pipigilan, no, nong. Pasok right. Wala ko MH to eh. 3, 2, 1. MH na. Tara, baba na. Putang ina mo. Baba na. Diniping. Mid. Uy, hanabi, ayip ka. Ano na pa niya? Tol, huwag kayo laban na tol. Aray ko, gago. May siya doy. Ako po. Left na. Dangin na. Sobrang haba natin. So bro, Papasok lang. numero... 4, 3, 2, 1. Pwede na, Doy. 1, up, 2, Ano to, team natin? 3, up. Patay nyo kaya. Push nyo. 1, up, 2. Oh, tanahag. Nagdaanin. Hindi na nakatumawa dyan sa akin. Ubusin tayo niyan, promise. Ubusin natin yan. Sabihin nga, Okay, boss, nakabi- ubusin kayo. Compress. 5, 4, 3, 2, 1. May MH ka ron? Tara, MH mo. Numero nasa ano ah. Bumuli ang ron. Eh, may Laser siya numero. matanga. Eh, no clashing. Laser daw, laser. Ala, Scouter na nga kaya. sayang dami si CG. Walang tong talaga yung mga sikat to. Walang palo. Kaya papasok. Mid. Benta. Angat kayo mid. Ano na? Diyak lang. Pinto. Gago, di ako makagalaw. Angat mid. Oh shit!
Pasok mid, pasok mid, pasok mid. Dikit na po, dikit na po. MH, ano? Tara. Hindi naman nag-think yan. Right. Ito right, Right, on. right. Angat. 1, up, 2, up, 7, 6. Numero, pwede na yan. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Bullshit, talaga oh. Okay, Mitch mo ron. Masiti ako. Hindi na pa ako. Andubio, Artosa, nakabihin na. BL bro. Infinity, nakabihin na. Gago ba din? Pinapatay ka kasi. Pinapatay. Compress, MH, tara, baba na. Tangan ako sing-sing to. Sa atin nakapwesto. Mid, angat. Ay, salamat bro. Dami ko ng deaths bro. Oh, ito ko bro. Compress, ready. MH, tara, baba. Left. Pa left, pa right. Left. On the touch. Angat na. Putang ina mo, naka-cancel na naman. Hindi dito. Ang mga loko. Hindi ako makapwesto. Di ba pasok yung sigang puta, hindi ko may saan pa ilagyan. I-compress nyo nga dito, Doyo. I-compress nyo dito. Mas macro ko. Tara na, baba na. Ay, Jing, gago! Putang ina. Boom! Ay, Ay, gago ko na rin. Baba na. Bus. Right. Kulit ng uwi, gago. Kahit mag-isa na lang, oh. PD likod nyo lower na. Hindi, PD, putang na mo takbo. 23 Defiance. Yan ang gote, Beng. Gago, 2 minutes lang pala. Right. Dali. Right. MH tayo. 5, 23 daw, 23. Angat na. Angat. Angat po, R2. Nabawasan na natin pa yan. Dali. Angat. 1, up, 2, up, 3, up. Pasok, OT. Gago, hindi pa 1, ito up, 2, up. Gago, nagsabay-sabay. OT. Pukin namin na. Wapoy, gago. Kaya pa. Otin natin, Beng. Mid. Gago, Pasok 20 seconds, mid. Kaya. MH mo lang. 5, 4, 3, 2, 1. Takbo, boy. SU. Tara, dali. SU. Oo, Ano, sige, di abot? diretso nyo. Di abot, Doy. Yabot bro. Diablo. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Baka umabot. Ang inang yan. May issue ka niyan, Beng, pag nakuha mo eh. Balatan nyo na lahat. Sabay kasi. Yung suprema. Nako. Oo. Okay lang yan. Nice G, guys. Aron, basok mid. Mag-PPU tayo. Hindi mo ako ito. Putang ina, di umabot.
nagsalita sa akin ng minuto. 2 minutes na lang pala yun. Nice game, nice game.